Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati doho pikiran mo na biya di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi dan selamat hari Natal mah dihamuaka na niya ni Tuhata ka biru-biru na pinarhamaul ni debata di bagasan Jesus Kristus Tuhatai. Tabi nami ma tuakan na hinaholongan keluarga parhalado ng huriata di dia hamu maringanan di dia hamu marhuriat. Manotong ma martangiang jala marpakrimon. Huhut ma marlas ni rohagodang mahita di parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus si baluay. Amangin ang di dia hitan waing marminggu totong ma di bagasan las ni roha jala dia kamanami na nami na subo itong marminggu tungpe di pesta bulun sa darion. Tangiang nami totong Tuhata na mga pulirohan ng pikirap muna. Maluma kasahit, tarapular sa ni roha muna. Say di parrohay hamu akan na marlas ni roha. Amanami inanami ng matua ng sudagugo. Tuhata ma na marorok daging ng todi muna. Amangin ang di pesta parningotan, pesta parjulu ari hatutubo ni Tuhata. Di pakulingi hata ni Tuhata hita, siyan Heber sada, ayat 5 sahat tu 12. Ay tu suru-surua dia mahya didok. Anakku doho, sadariod doho hutubuhon. Manang ahudo gabe amana, jala ibana gabe anakku. Alay di nanaing togi honon na muse tu portibion ibana na parjolo tubui. Disima didok, ikon marsinggang tujulo na sude akka suru-suruan ni debata. Didok don yan taringok tu akka suru-suruan ni. Ibana mambahin alugu suru-suruan na. Api na marjibur-jibur do parhaladona. Alay taringok tu anaki didok do rodi sa liling-liling na do habang sami. Ali di mata tukot hati gorad do tukot harajaw mi. Dihaholongi hodo hati goran jala dihagigihon hodo hajahaton. Alani ido dimiakon debatami miak halalas ni roha tu ho. Ali di bata sumurung asa tuaka dongami. Dungi, ho ali Tuhan paujakkon tanoon di mulanay. Jala jadi-jadian ni tangamu do parlangitani. Mago do akai muse, alay totong do mian ang goho. Lahoburu doi saluhut na songon ulos. Songon sape-sape balunom mui sude, gabi mubama. Alay ang goho, laos tong doho, dang masohot akka taon mi. Ido hata ni Tuhata. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Boho di pesta parjolo parningotan ari hatutubo ni Tuhata Jesus Kristus. Natal natahapor siyay. Disungguli hata ni Tuhata hita. Marhite panurat Heber. Laho patorakon hadirion ni Tuhata Jesus Kristus tuakana porsia. Di batorang tunasida. Isedo Jesusi. Ima anak ni debata. Jala suru-surua pe marsinggang do tujolona. Jala harajonna rodi saliling ni lilingna. Jala dihalomohod do hasitongan nang akka hatikoran. Ima Jesus Kristus natahalason ganup taon. Jala tahalason di bagasan tahun 2024. Takas nak kining didok tu suru-surua dia mahya didok. Anakku doho, sadariod doho hutubuhon. Jala didok, gari suru-suruan ikom marsinggang tujuluna. Itulah Yesus yang kita imani. Itulah Kristus Juru Selamat yang kita rayakan kelahirannya setiap tahun dan bahkan saat ini. Amangin ang nunga macay takas didok. Anak ni dibata jala harajonna hot rodi sa liling ni liling na. Atong amangin ang apulapul na sumurung mahata ni Tuhata di pesta Natal na parjoloon. Tungahape akan amasa tung songod dia pe akaparsorion na marlauro di tonga-tonga ni ngulum di tonga-tonga ni keluarga.
Unang magabi sumurut hapor siyamu. Unang magabi gabi mardosa hita. Gabi sota hapor siyai Jisusi dinguluta. Gabi tadok dang tikos Tuhani. Alan ya karagam ni si taunoni. Justru di pesta Natal sadarion, dipaingot mahita, dipasingot tita kamanginang. Ya Yesus Kristus natahalaconi, ima anak ni dewata, ima anak ni dewata, jala surusuruan pe marsinggang do tu ibana. Molo didok anak ni dewata, namar lapatan anak ni namar huaso. Molo didok gari suru-suru ape marsinggang do tujolona. Imana pataridahon hadirion ni Tuhan Yesus. Akka suru-suruan na tinopan di dewatape. Tongdo marsinggang tu ibana. Ato nga manginang ragam piak ka pergumulan ta adopi. Ragam piak ka parukilon nuain ta adopi. Unang mah gabi sumurut hapor siyomo. Manotong maho marlas doha. Dohot maho marlas ni roha. Makalason ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus si paluay. Tunggok pe si taunoni, unang marbalik siyan hapor siyaon. Tunggok pe parukilo ni, unang gabi marbalik siyan hapor siyotna. Gabi mangulahon at kahajahaton. Nung anak kining tajaha di epistel, asa molo tunggok pe akka pergumulan. Unang gabi marbalik kita manoba akka aji-ajian, manoba akka gana-ganaan. Dang dihalomohod di bataya kamanginang. Nakining diheberi, didokdo, dihalomohod do akka hatigoran. Jala dihagigihod do akka hajahatot. Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Bagaimanakah perenungan kita akan perjalanan kehidupan kita hingga saat ini, hingga sampai di perayaan Natal ini? Mari sejenak Bapak Ibu Saudara-saudara merenungkan kasih setia Tuhan. Aitung songonima balgani rohani dewata, balgani asini rohani dewata, midahita kalak perdosa na dangulon. Ikut dilehod do anak nana sasadai, bahin perdengganan dihita akka manginang jolma perdosa. Bapak Ibu Saudara-saudara, mungkin saat ini engkau banyak menghadapi pergumulan. Sampai Natal ini engkau tidak bisa bersuka cita. Bapak Ibu Saudara-saudara, mari. Tadi saya sudah katakan, ikutlah bersuka cita. Ikutlah marlas di roha. Molo tungpe di bagasan akka sitaonon akka arsak ni roha. Ay haroron itu hatta Yesus Kristus. Ima laho mangalehon apul-apul. Laho mangalehon haluaon. Laho mambahik kita marlas di roha. Jala dapotan hanguluan na saliling nililing. Manoba anak ni dewata. Mari amanginang. Kita sembah Tuhan Yesus Kristus dalam kehidupan kita. Jauhlah kiranya perilaku buruk amanginang. Kita jadi menyembah yang lain. Apalagi di zaman teknologi sekarang ini. Jangan sampai kita memperalah teknologi. Jangan sampai kita lebih yakin, lebih percaya kepada teknologi daripada Allah yang menciptakan semuanya itu. Tuhan Yesus Kristus datang ke dunia ini untuk mempersatukan kita kembali kepada Tuhan, untuk mempersatukan kita kembali kepada Bapa. Dalam keberdosaan kita, Yesus datang. Bukan kita dalam keadaan yang patut dibanggakan, tetapi dalam keberdosaan kita, Dia datang. Maka sembahlah Tuhan Yesus Kristus yang telah lahir ke dunia ini. Unang sumurut hapor siomi, jangan berbalik menyembah hal-hal yang lain. Manginang, tabi ma tu keluarga, tu parhalado nang tuhuria. Doh tu kadongata, na marsak na barukil marsitonon. Pasahat ma, tona Natal di bagasan sadarion, manotong hita, manobba Yesus anak ni dewata, asa dapotan asiniroha hita dinguluta. Di pasu-pasu tu hatta maha musaluhutna, mertua dua kana tu mangihon hata ni dewata, jala na piopsa.
Diparbadiai dibatasi pardami mahamu gabi sundingkan. Dila diramoti rohan ang pikiran muna. Yaso hasurahan. Sahat rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluhay. Amen.